Assalamualaikum. Oke kelas, hari ini kita buat ulang kaji saja. Today we just want to do some revision. Okay, about personal pronouns. Personal pronouns ataupun kata nama. Kata ganti nama diri. Baik, the first one is I. Saya. Oke, ada seorang saja. Saya cuma seorang. Oke, attention, please. Setiap kali kamu menulis I, merujuk kepada diri kamu, mestilah hendaklah huruf besar. Tidak ada titik di atas. Oke, sama ada dari depan ke, di tengah-tengah ayat ke, atau di mana-mana dia mesti huruf besar. Itu dia punya hukum dalam bahasa Inggris. Oke, yang ini adalah kata ganti nama diri pertama. Oke, sebab merujuk kepada diri kita sendiri. Kemudian, yang kedua, you. Awak. You, awak. Awak adalah kata ganti nama diri yang kedua, merujuk kepada orang lain. Oke, contohnya gambar sini dia menunjuk kepada kawannya yang seorang. Oke, dia cakap awak, you are my friend. Oke. Kemudian yang ketiga, he, dia, he merujuk kepada dia seorang yang berjantina lelaki. He, lelaki. Ini adalah kata ganti nama diri yang ketiga. Oke, contohnya kamu berbual dengan kawan kamu, dan tiba-tiba kamu dalam perbualan kamu merujuk kepada kawan kamu yang lain yang tidak berada di situ, kamu pun menyebut he atau dia. Contoh, he came to my house yesterday. Dia datang ke rumah saya kemarin. Oke, kamu berbual dengan kawan kamu yang ada dengan kamu pada ketika itu, dan kamu memberitahu kawan kamu itu bahwa kawan yang lain datang ke rumah kamu kemarin. Oke, contoh ayat, he came to my house yesterday. Oke, paham? He merujuk dia, maksudnya dia dalam bahasa Melayu merujuk kepada seorang lelaki. Kemudian she sama juga, cuma she ini untuk perempuan. Oke, she came to my house yesterday. Oke, kata ganti nama diri yang ketiga. Kemudian we, kami atau kita. Ini adalah merujuk kepada beberapa orang, lebih dari satu. Oke, we, kami. Ini termasuk dalam kata ganti nama diri yang pertama, macam I juga. Oke, sebab merujuk kepada sekumpulan kita yang kita gelarkan sebagai diri kita sendiri. Kita. Oke, kita. Merujuk kepada bersama-sama, cumanya dia ada lebih dari satu orang. Kemudian it. Oke, it ini kamu kena ingat, you have to remember it is used for animals or things only. Oke, digunakan untuk binatang ataupun benda-benda sahaja. Oke, contohnya kucing kamu suka makan ikan. Oke, kamu pun cakap it likes to eat fish. Ia suka makan ikan. Ataupun kalau benda, contohnya buku itu kamu letak di atas meja. Oke, adik kamu pun tanya, where is my book? Di mana buku saya? Kamu pun jawab, it is on the table. I put it on the table just now. Saya letakkan ia di atas meja tadi. Oke, paham? It cuma untuk binatang ataupun benda. Kemudian you, kamu orang atau kamu.
You ada dua, satu merujuk kepada awak yang seorang saja, lagi yang satu yang ini merujuk kepada lebih dari satu orang, ataupun kamu gelar kamu orang, ataupun dalam bahasa Melayu kalian, ataupun dalam bahasa pasarnya korang. Awak semua merujuk kepada beberapa orang lah. Oke, ini adalah termasuk dalam kata ganti nama diri yang kedua. Kemudian yang terakhir, they, mereka. Mereka hampir sama dengan she dan he tadi, cuma ini merujuk kepada beberapa orang mereka atau diorang. Nah, mestilah beberapa orang. They. Contohnya sepupu-sepupu kamu datang ke rumah kamu kemarin. Kamu pun cakap, kamu pun bagi tahu kawan kamu, my cousins, they came to my house yesterday. Sepupu-sepupu saya, mereka datang ke rumah saya kemarin. Oke, paham? Ini termasuk dalam kata ganti nama diri yang ketiga, sebab kamu bercerita dengan kawan kamu merujuk kepada orang yang lain. Maksudnya orang yang lain tuh merujuk kepada ketiga lah. Kamu yang pertama, kawan kamu itu yang kedua, dan mereka yang digelar itu adalah ketiga. Maka they ini, mereka ini termasuk dalam kata ganti nama diri yang ketiga. Oke. As you exercise, I want you to construct one sentence for each personal pronouns. Oke, cikgu mau kamu buat satu ayat untuk satu kata ganti nama diri. Oke, I, you, he, she, we, it, you, dan they. Oke, jadi kamu akan buat ayat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sentences. Oke, itu saja tugasan untuk hari ini. I hope you understand and happy learning everyone. Assalamualaikum.